Tarmatan rua carrega grupo arte marcial no arte ritual nessa força e deve contribuir para o desenvolvimento nacional. Organisasi Arte Marsial Ikatan Keluarga Silat Putra Timor Leste Kerasaktika IKSPTL halau diálogo hois primeiro-ministro Taur Matandruak ho tema principal papel juventude criativo ba preservação no valorização arte oi-oin ho diametin kultura ia Timor Leste nebe realiza ia salão kano sahaslaran fim semanane no governo aprova projeto resolução ida ho di continua suspende atividade arte marciais no rituais ho di halau encerramento temporário ba fating instalação hotu-hotu nebe destinado ba prática arte marciais nian. Ex-primeiro-ministro Taur Matandruak que no discurso hateten, jovem hotu persija utiliza a organização Hodiak no nebele contribui para o desenvolvimento nacional. Então seja mata, ao meu governo decide política e poder, integração, integra, halibu, nós, dunia, nós acesso, nós raqueta, integra. Então nem força que ele ajuda o governo combate desafio fogo, tantangan fogo. Ulu kita luta ba ukunan, o irmão sepian. Untuk fogo contribuição, sela osinha agora nyama sila, nyama sila, netium sila, untuk fogo contribuição. E timor, aí é timor wanita. Ini adalah fogo contribuição para ukunan. Então desafio itu ukunan. Itu konsepnya. Mas ia faz desafio bom tidak. Kita tidak menang. Kita lah menang. Itu usul. Ukuran atau konsep. Ukuran pada hati yang Malaya, Portugis, Kulita, Indonesia, Kulita. Ukuran atau konsep. Pertrokan itu malam itu. Bukan malam itu. Timur. Lebih halu kan sendiri. Lah. Kita akan berusaha atau dia ini menjadi kontribusi buat sociedade ida lebih elevator sukses mas sociedade ida lebih organisasi ini organisasi lebih kontribusi ao compare ini arte rituais ou arte marciais ane essa caminhada fuso roda sanuru Nabi tulah bibida menyalar. Fuso sanuru, rata sanuru. Nabi tulah kan bibida. Ini tu saya. Ini kekuatan, ini poder, ini kapasitas itu masih Indonesia bisa kekuatan. Kalau saya si ini muskulnya aumenta lagi dan masih ada. Masih importante le mare. Ia umai ahan ia lah. Moras kosa ia kosa murah. Ini ahli sila pas sekolah lah. Ini sila maten ini label sila ini sekolah. Ini organisasi bela ajuda ini sila sekolah. Ini akan waktu lewat sila. Ini bela ajuda mana? Lokio sila. Kita kalau udah ayuris para kita timur, sama kayak para kita ini bela ajuda. Hal nata pun terus ini bela ajuda. Lalu ini full ini lalu ini para ajuda. Masih tiap itu ini yang masih pilih lah, pilih, tambah ini força itu. Coordenador Geral IKSPTL agradece ba ex-primeiro-ministro tambah banghira iha oitavo governo constitucional decide reativo organização arte marciais no arte rituais. Tambah em 2013 quando organização TACA a Minamkari. Depois de ainda volta mais faria primeiro-ministro de 2023 ya Pak, organisasi itu hetaninya liberdade tambah kita buat ini. Asing dikatakan amang ida, mau ida boleh ke halu biduni nyezobe. Liliu ame arti marsiais kerasati. Tambah awak biar nesane arti marsiais engkamais ke Hanori kami atau hanya sampai dia sudah kuliah yang publik lolos dan hari bermalam awalnya ia di ruang makaar tambah sah kari sudah halu problem mai di bos kita buat ini hari kita buat yang itu kami hebat dari 2023
Kuliroke fila fali organisawan ne mai be tristi ba ami hanesan zoe au bele dia ba ami ne aman mau we depois de governo de mai fali au a força ba ami ama sira memang sira ne decisão política deve que for ba ami hapara fila fali ami ne atividade ikus me ami namkari. Mas quando o problema é moço, se buka estrutura. Então a mediana, se imitar que tem buka estrutura, dia harus sama dengan. Partido todo, kuliah amiat, mas quando kampanye, lori ami magia we. Partido todo. Mas quando menantian, dia kata arti marxis la bele. Mas how dia fali ia agora dia fali aman ya we. Dia kita dia primeiro ministro Madam Sabine se. Anto arti marxis buat los ate dia mosia. So ita makla atena atu zere arti marxis. Durante nono governo constitucional decidi ho di suspende grupo arte marcial no arte ritual tamala consegue organizaan ho di contribui ba stabilidade nacional. Nono governo mos aprovo ona regime juridico arte marciais ho di assegura atividade ensino aprendizaje ba pratica arte marcial di Timor-Leste ho di labelle perturba orden pública. Diploma ida nemos propõe ho di cria órgão rua ida mak comissão reguladora de esportu ba arte marciais no ida seluk mak comissão monitorização fiscalização artes marciais. Lucio Correa, Yemen.